Hola, este es un nuevo video Ucho para mi canal Ucho. Estoy con un invitado muy especial, Francisco Sánchez. En este video estaremos haciendo slide con los productos de Nickelodeon. Podemos usar resistor blanco y transparente. Podemos echar una porción de lo que queramos. Aquí están los colorantes que podemos usar. Yo uso rosado. Y usaré el verde. Luego como miramos, lo vamos revolviendo. Verde. Hasta que tengamos una mezcla para ir revolviendo. Hasta que nos quede así. Aquí tenemos pelotitas que le podemos agregar. Tenemos escarche morado y escarche blanca. Yo voy a usar pelotitas. Después echamos 2 gotitas de activador de 2 a 3. 1, 2, 3. Lo revolvemos. Bien revolvido. Hasta que se nos haga una masa así. No le he echado. Ahí ya la tengo. Miren, así nos va a quedar el slide. Aquí también tenemos diferentes colores, podemos hacer verde, azul, anaranjado, rosado, fue el color que yo elegí y todo. ¿Enseñar? A él no le queda, vamos a echarle un poquito más. Agarrando tal vez ya, a mí me quedó el slide, miren. Ya, agarrando. Ya. Le vamos a echar más pega, pues tal vez. No, le voy a echar un poquito al mío. Aquí está. Ay. Lo que le faltaba pega. Así es como se hace el slide. Es fácil y sencillo. Bueno, suscríbanse, denle like, compártanlo. ¿Y cuál fue el mejor slide? Hasta la próxima.